मंगै सागबाय थां सयदम बुसागै बनो याक तिसागै बुथारै बायखा फियाबा राजरत्नाकर मंगै tai kangsa putio tai kisa kok juda sadakha buba kera dorma malikoni jorawo osai bukhorok tongoi tongnai durlobendro chontai baneswar tei sukreshwar mungoi bamun sa khorognui bai khlaiui o rajrotnakor puthi suyo hinui sahoroi mankha o kok puthi chengdrobo no ang phulang samani tongo aro o sajakha sip eba mutai kotor no naisle jaknai tei luko satok krak tipra ha bubagra tripurno montri ni simi chengui bebak no sajakya ongbai khapung aboni bagoi borok kalni kelengjak Hirambor rajani thani thanggoibo chubachu sanani bagoi thangka Hirambor borokno poila poito thangjagoi bukha mithikjakha tei thangnai rokno bubagra tripurni kok painai kha kawoi borokno jolejagoi reklai ka amoni yagolo montri Narasingni thani thangoi lukorok saka Mahadevni chubachu manyasak bono butharoi mangla abaino lukorok Mahadevno suinani kha chonglaikha phiaba bubagra tripur no yongo tongphuro lukorok Mahadevno surioi mangla Tripurni mokol khlaikhai borok deragoi phano mano abaino borok chaplaikha phiaba bubagra nugyongo tongoi tongphuro chung Mahadevno suriya bubagra sagoi mankhe chung ako pujo kotor klayano bolongmui chongkrui bubagra bolong mui chongna thangkhe se chungbono suinai irko ha je jaga tripur sias tikhei sebo Mahadevno suriyani raja khoro suriyalai hana halai raja khana halai moni jibon শেষ হয় moni pran thanai mono buthari painai bini bagai sebo raja bok chonglai ha raja sikal jokhon thano aiko se bok sulai nai aboni yagolo abuti nongkha lukorok ni surimung sajagoi Mahadev lok satokrak Maharaj Tripurno butharoi khibioi lukorok ni bukha muthungoi dikha Rajrotnakor puthini o sajakmung rugoi chung chongoi mano bini tongmung sajakya lukorok bono bolong thangpuro butharoi paiui Mahadev butharkha hineibo awai phlai mano Maharaj Tripur Mahadev bai choba kotor nanglai thani thuijawo hineibo Rajrotnakor puthio sajakha Kailash Chandra Singh ni Rajmala ba Tripura itihas mungoi puthi kangsawo Tripurni kok sathani suikha o kirar mung philoi khibi baithangni mung rugoi Tripura hani mung Tripura tei baithangni jaiti rokno Tripura jati hinui hawaikha Tripur thimani rugoi sathanibo Rajmalani kokno khusawoi sakha Maharaj Tripur Mahadev eba mutai kotoni yago khoklala thuijama yagolo
Tripurani lukorok belai naina hayang kerei ongoi tongbaikha. Kongkha Tripurani lukorok ba bororok ni raja kerei ongmani bagai belai raja nainani muchungkha. Bini beba projarok riyar kelaima yagulo boini thani birui janani nangjabaikha. Tripurani samno tongo Hirambo rajyo. Tripurani korio tongo Hirambo rajyo hinui tongmani. Abo taboni Kasar Pradesh bani. Tabo abo Assam ha bedek khobjago. O Kasar jelani uttor galao aporo tongoi tongo Kopili tei Diong tuima. Pub galao Manipur tei Naga Hachuk. Dokhin galao Lusai Hachuk. Poschim galao Srihot tei Jayanti Hachuk. O Pradeshni tuima kotor ongkha boro bokrobo hino borak bo hino. Ronchandi ongkha oroni mutaima. Bimni busla Godukotcho by Hirambo Raja Songsajak hinui bo Kali Prashno Senni Rajmalao mankha. Tei mankha Godukotcho Kurukhetro Choba wo konnobai buthajakmani yagolo bini bosongni lukorok sal gobang rumoi aro ha talolangkha. Tasing kok bisa pista dudong bagai sa thoma khaide nakajali ano. Tei mankha Godukotcho Kurukhetro Chobawo konnobai buthajakmani yagolo bini bosongni lukorok sal gobang rumoi aro ha talolangkha. Kasani Deputy Commissioner Edgar Saheb salangmano rugoi Kali Prashno Sen Suika Nirbhor Narayan no Kasar Purbagra bosong songchalangnai raja. Hirambo ha bedek thangoi tonglaina nangjakbaikha Tripura lukorok. Belai dukho kostoni bisingtui boro aro khairokma sinsa khai tonggoina nanglaikha. Sakhai kok borokni ri chum sudono bial ongkha. Aboni bagoi borok bufang bukur akorok sudui kanoi tonglaina nangkha. Abo tuikhe birui chana phano se ulo borokno bikha rinai korikha. Hiramboni lukorok borokno bikha sudui irina gosiliya. Ulta borokno kului rihoda nangkha. Kuljagoi rihorjakma bai borok belai bokha jokjaklaikha. Abotui kwbangma kuljakmani khwnawui Tripurani projarok simiya. Montri rokbo lachimano manjagoi mwkhang khichigoi pajakliya goja. Mwkhang khichigoi pajakliya goja. Bwkhai yokjaklaioi Tripurani lukorok hilaina nangkha. Abotui khe langma tonioi chukya Tripura raja thangmani lamao no chombo thangaisino. Afuro beba kuthumlaioi abotui birui chamani lama yakaroi hinani kok chaplaikha. Mophangni buthai sarioi thangma yagolo
bolongni tok akorok kubuni buthai gwnang hao thangma haino Tripurani lukobo kubuni hao thangnani kok chablai laikha. Phiaba borok chapsini chaplai sipairok no khoboi beba lukorok turuk Tripurao raja chongnani kha chongoi bubagra rutugoi hachuk thanglaikha. Raida kothokya samung tangma bai borok dukho manani tongmani mankha. Aboino Shankar eba mutai kotorno suryoi mutai bokhai borongni kopalni lambak pujagoi mano. Oko wangchugoi borok kok sablayoi mutai kotorno surinani bukha thanglaikha. Bebakno pal thansa ongoi borok hachugo thanglaijago. Kiradrongni raida rogoino borok mutai khaina chengo. Kwbangma pun akorok tanoi borok khwtai khlailaikha. Nokha salsini horo horsini mutaini tet khlaikha. Kiradrongni raida rogoino khub musulmung rwchabmung akorok wngkha nokha salsini horsini tet. Mokol kotham gwnang mutai kotor belai khe kha khamjakha lukorokno dukho manmani nugui. Mutai wngkha bebakni no hamari yaphang. Abaino mutai khlainani jaga hamrini jaga ongoi bwchao. Bo mutai bokjakma jagao phaikha bwsago gwnanggai thapla phurjak bokhorni jonta tuimani tuilamthai maltui khlai musuk tega sakao kasaoi bo phaio. Bini kanmung wngkha musabukur totorao chibuk kopalo tal khaksa bag yago singa misi bokrongni dombur tailokio nondi bai bringi. Abotui khlaioi bo mutai khlai thani phaikha. Bono nugoi Tripurani nihera lukorok bokhorok bomoi khurumlaijakha. Yapha muthaloi lukorok bini thani borokni manthai khamlaijakha. Borokni surimung bai no mutai kotor sakbaithang nukjak phaima bagoino borok khatung khaja onglaina nango. Lukorok bini thani khulumui sakha